Duel berdua. Kalau duel? Duel silat kita. Oh. Ah, Bang, enak banyak. Kalau lu kan jago silat ya. Wah, enak aja. Apa, Bang, lagunya, Bang? Boleh, Bang Jatuh. Embang Jatuh. Spesial buat jawara-jawara yang lagi kasih punya Asik. Cinta yang sangat luar biasa. Pengen banget, Bang, lihat jawara. Iya, jawara doang kagak punya cewek buat apaan? Bang, Bang. Orang laki kalau pakai baju pamsing apa ganteng ya, Bang? Wah, ya ganteng tapi nggak punya duit. Eh, sembarangan lo. Punyanya dolar. Gebukin, Bang, gebukin, Bang. Punya dolar, kacamata boleh juga kayak tawon balu. Ya. Ayo. Hey. Effendi Yusuf. Ayo. Buat Bapak Amir dari Sanggar Semojor, alhamdulillah udah hadir.